Reprezentante Organizasaun Mundiál Komérsiu hasoru malu ho Prezidente Repúblika hodi diskute kona-ba prosesu adezaun Timor-Leste ba organizasaun refere. Kuarta-feira, loron 6, fulan Setembru, tinan 2023, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, reprezentante embaixadór OMK, Lourdes Bessa dehan, presiza trata delegasaun ida atu kompleta prosesu adezaun nian, no tinan ida-ne'e remata. Trata maka delegasaun ida mai, para atu garante katak ita on track, hodi kompleta prosesu de adezaun ida-ne'e, to'o tinan ida-ne'e remata, para tinan oin mai ita konfirma ita-nia adezaun ba Organizasaun Mundiál do Komérsiu. Timor-Leste nia preparasaun la'o dook ona, kleur ona, ita hahú ita-nia servisu tinan neen ona, ne'ebé ita envolve iha negosiasoens bilaterais ho Estadus membrus lubun ida, hamutuk sia ou 10, ne'ebé ita taka, asina ona akordus bilaterais ho país na'in-hitu, inklui mós Uniaun Europeia, i agora falta rua de'it, mak ho Estadus Unidus ho Indonézia. Ida-ne'e mak ita sei rezolve, falta de'it uitoan, para ita taka durante fulan ida-ne'e, karik ita sei taka ona, ita-nia relatóriu de traballu sei remata iha finál tinan ida-ne'e, ita iha apoiu maka'as husi organizasaun nian rasik, ne'e mak señora diretora Maiko Ishikawa mai to'o iha ne'e. No ita iha prezidente ida ba ita-nia grupu de traballu, husi Embaixada Portugal iha Jenebra, ne'ebé hamutuk ita lori ona prosesu mai kuaze nia rohan, ita-nia objetivu atu remata ona iha fulan Dezembru tinan ida-ne'e. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós akompaña prosesu ida-ne'e dezde hahú to'o agora, ne'ebé nia komprende no governu mós no tuir kompromisu ne'ebé iha fulan Fevereiru tinan 2024, kompleta ona adezaun Timor-Leste ba OMK. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.